King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king malmung arapan kambe ning tula at sayang makirake king banal mung dulang. Yanasa. Mayap a gatpanapun kekayu ngan pu. Yabe tala pu king sarili tang panalangin ding makatuki. Para king kapasalamatan nang Romualdo Regala, Narding and Teresing Bautista, Peter and Nena Kayanan, Tobal and Lisel Kayanan, Tony and Annette Kayanan, JC and Faith Kayanan, Jenny and Denden Obectito, Edward and Jacqueline Bautista, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Roque and Gomez family, Hangelo Halador, Sian Ashley Mendoza, Cristel Louis Jean Narido, Judge Herminio and Seni Canlas, Vicente and Honor Serrano, Edward and Loida Calma, Edwin and Mitch Serrano, Nikki and Claire Go, Francis and Crisca Serrano, Jimmy and Ersley, Haron and Angela, Benis Alfonso, Engineer Luciano Alfonso, Ernesto Dabu, Francis and Edith Dabu, Jason and Jane Narido Jr., Kate and Irene Dabu, Alvina and Rudy Almario, Juanito, Aime, John John Abier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melody Mendoza, Melay and Bong Danan, Eritz Diotz, Manuel Epifania, Michael Lisa, Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Kennard King, Victor and Bensi David, Santiago family, Milagros and Marilu Pangan, Marie and Merck Paharin, De Los Santos family, Corazon and Suzette Fernando, Gil and Malu De Los Santos, Kenneth and Annie Tumbokon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Jimmy Dizon, Feli Iyamsi Misu, Judy Simeon, Yoli Churukubo, Patrick Ikoma, Joan Kusuku, Apung Tina Yuson, Lazaro Santiago, Irie Bituin, Ben and Glo Turla, Puring Gosum, Honorio Bituin, Zenny and Paulo, Mary, Jamie and Richard Paulo, Mark Angelo Nirik, Pablo and Reynalda Giao, Tarin family, Felix Berto and Mocrita Santiago, Luigi Mañalak, Peña family, Adolfo Garcia, Jocelyn Layog, Edwin and Cheryl Gasa, Rosario Gasa, Marilu Abuda, Corazon Marucot, Inocencia Reyes, Eduardo Serrano, Renato Romero, Gasa Bakery, Valer and Tech Gasa, Jaime and Fines Gosum and family, Betty Perez, Linda Lumanog and family, Seng Santiago and family, Bituin Nulud family, Carlos Jr. and Charit Roque and family, Santiago and Sel Roque and family, Linda Sanchez and family, Tomas Sanchez and family, Bong Jr. de la Cruz and family, Doctora Miguela Santiago and family, Marieta Mendoza and family, Jomet and Mira Navarro and family, Jim Cat and Amara Navarro, Lito Minerva Ventura and family, Justin Joyce Jillian Ventura, Francis Gosum and family, Christopher Gosum and family, Eugene Balagtas and family, Lorenzo Gosum and family, Bong and Katrina Lagman, Lito and Ed Pintor, Corazon Bitog and family, Cora Vic Bitog, Narding Makaspak and family, Eddie and Oming Santos, Gil Evangelista and family, Taginod family, Roxanne S. Sanggalang, Fernando Santiago and family, Joan M. Aguilar and family, Rose Kathleen De Leon, Risalia Gasa and family, Pinky Gosum and family, Felix Berto Santiago, Nocrita Santiago and family, Virgilio Santiago, Dizon family, Brian Miguel family, Mendoza family, Serrano family, Gozum family, Bernardita Dungcap, Rodel Lumanog and family, Joed and Joanna Angeles and family, Yayo Simeon and family, Rolito and Raquel Laksa and family, Mario Gasa and family, Robert Pineda and family, Edwin Esteves and family, Celerino Gaza and family, Rupi Carlos and family, Emmanuel Gamboa and family, Alex Gosum and family, Noel Manguera and family, Jairo Gabriel and family, Pinlac family, G. David and family, Benji David and family, Chito David and family, Nicole Gasa, Janelle Bantigi, Nick Dow and Gasa and family, Christina Sanchez and family, Yolanda David and family, Manabat and Sanggalang and family, Cochon family, Remedios Babauta, Aurelia and Felipe Babauta, Ramon Kiambao, Elisa and Olipio Cadiz, Sunny and Grace Gasa, Rudy Kiambao, JM and Marisa Gasa, Francis and Jeramin Gasa, Christy and Antonio Kiambao, Regina and Nestor Manabat, Doctora Miguela Santiago, Rosalie Santos, Jasmine Iris Dizon, Mark Rowen Bituin, Eduardo Lopez, Mariano and Nene Lai, Mendoza family, Pong, Presi, Lumanog and family, San Nicolas Chapel Pastoral Council, San Nicolas Barangay Council, JL and Queenie Gasa, Det Hingko and family. Para king makapasubaling kayadwanan da di Ashley Chia, Princess Serrano, Lay Ocampo, AC Soriano, Nel, Arlene and Ferdi Nuki, Orlando Culala, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Alfredo Junior and John Alfred Kayanan, Joseph Alan Between, Janus Richard Cancio Junior and Joanna Cancio, Pilar Ocampo, Ligaya Deirit, Boy and Eming Daag, Paul Wadman, Boyet Roderick and Rexen David, Jennifer Kalilung, Nel, Arlene, Ferdi Nuki, Rolando and Catherine Sebastian, Irelan Claire, Neil Joshua, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, George and Pat Torres, Joseph EJ and Mary Hazel Valentino, Joseph Ethan and Emilu Di Giacomo, Mike and Melody Yung, Mariano and Nancy Manialak, Leslie and Narciso Manialak, Emiliana Tarok, Clarita Manialak, Jim and Dempsey Yamson, Jennifer Kalilung, Mark Anthony Castro, Elisa and Ernesto Canlas, Edna Santiago, Edwin and Maricar Santiago, Romano and Elsa Castro, Eric and Jessil Santiago, Johnny and Elvira Dumapit, Emmanuel Santiago, Ramir and Claire Rembulat, Christian and Caitlin Gozum, Joseph Santiago, Doktora Mirna Miranda, Sherwin David, Ruth Ann Ingco, Francis Salonga, Randy Sanchez, Fatima Judith Ocampo, Palma family, Marvin Siaron, Albert Sasun Junior, Ernesto Dabu Junior, and Paz Dabu, Felix Berta Gigante, Laksamana family, Boydis and Baby David, Elmer and Cherry Ocampo, Lance Kenzo, Clarita Emeline and Eileen Samonte, Rodriguez family, Manlulo family, pamilya nang Apung Ading, Adrian Flores, Wilin De Jesus, June Carlo, Joseco Sara Nulud. Para king malagwang kapaldanan da di Helen Romero, Domingo Siaron, Marlene Gadi, Wenceslao Cañonero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Carmina Payawal, Priscilla Aguilar, Glenn de la Mines, Aro Guanlao, Ann Pring, Luciano Aguiluz, Nancy Furigay, Herminio and Eric Manialak, Marcel Cuenco, Orit Obstin, Leonelo, Benceslay, Jordana, Meseti, Heidi Robinson, Kate Villa, Hervin, John Musngi, Joseph Gosum, Apung Usta Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Zita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Epipania Liangco, Melchor and John John David, Marivic Manigas, Estrelita Soriano, Jerry Hingco, Florencio Lozano, Loreta Salenga, Epifania Liangco, Melchor and John John David, Marivic Manigas, Felix Gosum, Amado Ramos, Glenda Villar, Doktora Belen Gonzales, Felix Dizon, Gloria Dizon, Honesto Miranda, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Jeffrey Cristal Senior, Lian Mary Guanlao, Oscar and Edwin David, Elena David, Sahagun family, Gerard Copotic, Remedios Sahagun, Divine and Santi Bagtas, Hariel Ingco, Ricky Lusung, Amado Capatis Senior, Pedro Angeles Junior, Jun Ryan Angeles, Rainier Navarro, Jody Alvarado, Noel Sikat, Welda Palacio, Doctors Feli and Tony Gomez, Maria Veronica Sibug, Enedina and Domingo Santos, Esther Layog, Bong and Dong Serrano, Melania Evangelista, para king kapaldanan nang Irene Kiambao, Roden Estrada, Rodelito Bautista, Regina Cainday, Veronica Villanueva, Roberto Rojas, Bridget Natalie Gatus, Albina Rason, Barbara Ocampo, Herminihilda Castro, Donato Serrano, Dane Serrano, Rino Gaza, Leticia Macabulos, Fernando Danganan, speedy recovery, Sahagun and family, Jeff and Crystal. Para king kapayapan ding kaladua king purgatoryo, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Laureana, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Rolando, Angela, Ligaya, Edwin, Romeo, Abelardo, Benita, Jenny, Pacifico, Alice, Elena, Reynaldo, Ronel, Lucila, Rapi, Ernesto, Antonio, Rogie, Rodrigo, Pulimena, Mario, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Alfredo, Adelaida, Macario, Flora, Feliciana, Paulina, Ronel, Elena, Reynaldo, Miguel, Pasencia, Corazon, Cora, Jerry, Nuring, Umbilina, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, John King, Zoilo, Kathelina, Gregorio, Magdalena, Mylene, Reylin, Eleanor, Saji, Belen, Antonio, Florentino, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Loreta, Melanio, Felicidad, Medalia, Hamilcar, Rene, Angel, Amparo, Felisa, Marcial, Alvina, Cesar, Angel, Aubrey, Camilla, Romer, Dolores, Julius Cesar, Nieves, Felix, Felisa, Eduardo, Edilberto, Narciso, Iluminada, Ernesto, Alejandro, Antonio, Rosario, Apung Abling, Victoria, Teofilo, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, Gregoria, Narciso, Iluminada, Ernesto, Consuelo, Kiambao, Alejandro, Arsenio, Benjamin, Jennifer Ignacio Pasencia, Francisco, Basilio, Juana, Escolastica, Basilio, Maximo, Raymunda, Michael, Noel, Romeo, Monsignor Pablo Diaz, Romeo, Ida Siantel, Faustino, Paciencia, Rafael, Teodora, Maria Bicia, Melba, Alfredo Senior, Maria Marcelina, George Michael, Romeo, Carmelino, Abel Senior and Junior, Rosita, Pablo, Julita, Eduardo, Paulito, Lorenzo, Felipa, Arceo, Diamasa, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Manuel, Domingo, Felicidad, Juan, Arcadio, Evelyn, Melencio, Ernesto, Crescencio David, Jade Luis Regalado, Remedios Calilung, Luciana, Rosalina, Adoracion, Calixto, Ernesto, Ruth, Enrico, Edwin, Ernie, Rubenato, Florentina, Mina, Mica, Teotino, Zidro, Pablo, Mercedes, Fulgencio, Leonor, Rosa, Angelo, Mariano, Alonso, Fortunato, Fer, Carlos, Mario, Ruben, Roberto, Rufo, Casamira, Virginia, Osung, Bong, Jugi, John, Angel, Ronald, Alfredo, Aurora, Rodrigo, Abelardo, Virginia, Alfredo Senior, Gertrudes, Carlos, Salome, Rogie, Seferino, Bienvenida, Faustino, Anet, Teodora, Manuel and Enerosa, Francisco, Maria, Claire Ann, Romeo, Christopher, Paterno Miguela, Paterno Gobi and Vicente, Erlinda and Emiliana, Remio, Perseveranda, Ruben, Milagros, Ruben, Epifanio, Mariano, E. Medina, Alejandro, Ella Marie, Enerosa, Alan, Marcos, Rita, Josie, Charling, Rufo Junior, Brenda, Luciana, Crescenciana, Veronica, Eduardo, Edward, Edwin, Francisco, Juliet, Arnel, Teofilo and Maria, Rodolfo, Alejandro and Menita, Benito, Avelina, Aurelio, Marcelo, Constancia, Rosalina, Trinidad, Epifanio, Kelly May, Carmelino, Rosario, Marciano, Junie, Dominador, Nemencio, Balbino, Feliciana, Medina, Policarpio, Alfred, Mariano, Victor, Nicolasa, Reina, Randy, Ricky, at ding maldang kaladwa king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka pa karela. Lalakad ta pa. Potang mititipun la ding adwa, karing usal atyu pangana ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, e kami pupuri king banal mung lagyu. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, kaniti pung pamagnovena tamu karing patulunan, malugud tang anyaduan karela, pasaup karing kekatamung panalangin, ing iligtas na katamu sana ning Ginung Dios kaniting kasalukuyan a araranasan tamu iting pandemya, at saupan na la ring kekatamung familia, lalung-lalu na ring dakal pung pakakalulung magkasakit ngening panahun. Tahimik ta pu saguling ipanalangin iting malukang intention kaniting misa tamu ampon novena. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal. Kumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, tinubud me king yatu ing kekang Anak, ban maging tune neng sulu. Itugtug me sana ing Espiritung pengaku na kekami, ban mitanam ing katutuan karing pusu da ring tau, at migising karela ing kapamintuan king kasalpantayanan. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king mumunang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, e ra kayu malyaring pakipagsalitan, antimo ing pamakipagsalitan darapat ku karing panuknangan na ning Espiritu. Kailangan ing pakipagsalitan da kayu antimong taung makayatu, antimong bingut pa king kasalpantayanang Kristiano. Kailangan king gatas ing ipakan ku kekayu, uling e kayu pa makasadya king masyas a pamangan. Anggang ngeni, e ko pa makasadya, uling mabibie kayu pang antimong taung makayatu, anting mipapangalalu kekayu at mipate-pate. Iti mangabaldugan ing tau kayu ping makayatu at mibie agpang king panugali ning yatu. Neng sasabian na ning metung kekayu, "Aku kang Pablo ku," ing aliwa naman sasabian na, "Aku kang Apolos ku." E kayu wari taung makayatu kanyan? Ninu wari i Apolos at ninu wari i Pablo? Ikami ngan talasuyu na kami ning Dios, at kesangkapanan na ban tarian da kayu king pamaniwala. At depat na ning balang metung kekami ing obra binie na ning Ginu. Aku ing tinanam king bini, i Apolos ya ing menugtug. Dapot ing Dios ya ing pepatubu king tanaman. Aliwa ing tinanam o ing menugtug ing maulaga, nune ing Dios a pepatubu king tanaman. Ala lang pimayaliwa ing tinanam at ing menugtug, parehu na lang ablasan ning Dios agpang king depat da. Uling parehu kaming talakapag-obra king obra na ning Dios, at ikayu ing marangle na, edipisyu na kayu naman ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu, maligaya ing balayan a pinili ning Ginu, ban maging sariling keya. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu, ban maging sariling keya. Maligaya ing bansa nung ing Dios ing Ginu na, maligaya ing balen a pinili na. Ibat banua ing Dios makalawe ya, sablang taung keyang lelangan lalawan na. Pakibat pu. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu, ban maging sariling keya. Ibat king trono na, pangumasdan na sablang mibie king yatu, ya ing miyubug king isip da, sablang depat da balu na. Pakibat pu. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu, ban maging sariling keya. Ing Ginu, yang kekatang kapanayan, talasaup at kambilan. Maligaya kami uli na, uling lagyu nang banal, panaligan mi ya. Pakibat pu. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginu, ban maging sariling keya. Talakad ta pu. Inaus na kayu ning Dios king kapamilatan ning mayap a balita, ing balayan a pigtagumpen na para keya ning Ginu tang Jesucristo. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Meko ya i Jesus king sinagoga at minta ya king bale nang Simon. Ing katuangan nang babaing Simon matas ya lagnat at sinabi re kang Jesus. Lepitan ne king kayang pagkeran at inutus na king lagnat king lakwan ne. Likwan ne ning lagnat at agad-agad tinalakad ya at pegsilbian na la. Anyang limbug ne ing aldo, ding sablang ating kamag-anak at makimiyayaliwang sakit dela ro kang Jesus. Timpak no ring gamat na king balang metung karela at kinayap la ngan. Pati demonyu linual karing taung dakal at kukulisak da, "Ika ing Anak ning Dios." Dapot binawal nong Jesus at e no buring magsalita, uling balu ra king ya ing Kristu. Inyang ganingaldo na, meko ya i Jesus king balen at minta ya king metung a lugal a tahimik. Panintunan de ring tau at anyang atagpuan de, e ra ne buring mako. Dapot sinabi na karela, "Kailangan mu naman ing ipanaral ke ing mayap a balita ning kayarian na ning Dios karing aliwang balen. Uling iti ya ing tinubud nang daptan ku ning Dios. Inya menaral ya karing sinagoga ring Judio. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Dakal pu salamat. At mayap a gatpanapun mu naman pu karing tutuki king kekatamung live streaming ngening kaorasan a iti. Metung pung amanu para ilarawan ya, i-describe ya ing Ginu tang Jesucristo, na maralas e ta gagamitan, maralas sabian tamu anak ne ning Dios, ya ing kekatamung talapagligtas, anak ne ning Birhen Maria, Dios na meging tau, istulangan pu reta. Pero metung amanung madalang tang gagamitan para ilarawan ya ing Ginu tang Jesucristo, wa pin ini. Ing Ginu tang Jesucristo, metung yang malayang tau. He is a free man. Malaya ya. Ngeni, ing malaya, e na buring sabian itang agyu mung gawan ing buri mung gawan, agyu mung panusignan itang hilig mu, munta ka nung nu ka bisang munta, gawan mu ing aus ning sitwasyun para keka, tukian mu ing kuswelu mu, gawan mu ing buri mung gawan. Maralas ita pu ing pamanintindi tamu king malaya. Pero aliwa pu ita ing kabaldugan na ning malaya. Detang sinabi ku, larawan na la ning metung taung iresponsable. Anak a isip. Iresponsable ka, anak a isip, potang buri mu mung gagawan itang buri mung gagawan. Buri mu mung intindian itang makuswelu ka. Buri mung pupunta nung nu ka bisang munta. E pu malaya ita. Iresponsable at anak a isip. Ing Ginu talagang malaya ya. He is free. Bakit? Ali itang pupunta ya nung nu ya bisa, gagawan na ing nanung buri nang gawan, ali. Metung mu ing mumutus kaya. Metung mu ing panusignan na. Ing daptan ne, ing dapat, pagawa na ning Ibpa kaya. Ini ing misyun na, at ni minsan e ne lebagan, e ne kelinuan, e ne linele. Balu na obat atyu ya keti king yatu, balu na obat mabibie ya, uling para gawan ne ing utus ning Ibpa kaya. Anyang dat magsalita ya, ing daraptan na ning Ibpa ku, ing sasabian na ning Ibpa ku, ining tinubud na ku ning Ibpa. Parating makanyan. Parating manibatan ke sarili na, balu na. Ini ing obra na, ini ing misyun na. Ing daptan, ing kaburian na ning Ibpa na. E ya madidikta keng rating na. Itamu maralas, didikta na katamu nung rating tamu. Nung nukarin da katamu mas buri reng dakal a tau keni tamu. E na sinabi, "Oy, deng balen keni, buri da ku ngan, buri da keni na ku mu, hay, maswelu keni, so sige, keni ta na mu." E na sinabing, "Ay, magswelu ku karening kakaluguran ku, kening katuangan nang Simon, keni ta na mu." Or, "Painawa ku pa, mapagal na ku, ay, manik ku pa keng bunduk tahimik, painawa." Ali pu, ali pu. Alang magdikta kaya, ali ing sarili nang kapagnasan, ali ing sarili nang pamangailangan, ali itang buri da reng dakal a tau, ding aus da reng dakal kaya, ali, ali. Metung mung dahilan obat gagawa na ing metung a bage, nung iti makasaup keng misyun binie na ning Dios kaya, at iti ing daptan ing kaburian na ning Dios Ibpa. E ya pedikta kaninuman. Itamu ngan pu, atin tamung mission keti king yatu. Ing maging ganap a tau agpang king planu na ning Dios kekatamu. Ing gampanan taya ing sitwasyun nung nukarin binili na katamu ning Dios. Metung inda, metung a tatang, metung a estudyante. At dapat itamu ing magdikta kekatamu. Yang peka-mission tamu. Nanu ing bokasyun binye na ning Dios kekatamu. Isip-isipan ku pu nandin, panupaya yu, mag-advance na ku pung mimisip. Sabi ku, potang mayari ing term ku keti king Betis. E pu lingat kekayu. Kasuelu ku yata keti Betis. Buri da ku ring dakal a tau, mabsi keni, main lang kasabi ring e gana-gana, ay, keni na ku mu. Pero, ita ba ing planu na ning Dios para kanaku? Ita ba ing kaburian na ning Dios para kanaku? Kasuelu ku keni, tiyaman-tiyaman na ku keni. Simple mu ing obra, aldo-aldo magmisang mete, aldo-aldo maglanyang masakit. Keni na ku mu. Ya pung Ariel, nandin megmisa ya pung mete keni, ane kainggit. Ngana kanu karening abe ta keni, istung dididan deng pamangan ni Apu Raul, sabian yu dinan na ku. Istung tatanggap yang maski nanu i Apu Raul, sabian yu, pakidinan na ku. Tama ka diyan. So, nanu, isipan ku, keni na ku mag-retire, ngaku. Makusuelu keni. Manintu na kung tuknangan ku keni. Keti na ku makiasawa. Tama ka niyan? Pero, ita ba ing kaburian na ning Dios para kekayu o para kanaku? Basta't balu ku kaburian na ning Dios para kekatamu ngan, maging ganap, maging mas malaya, na gagampanan taya ing aus at inutus na ning Dios kekatamu. Ita ing buri na ning Dios, maging tang malaya. Ala yang pipilitan ning Apung Ginu kekatamu, ala yang babaluktot a gamat, ba tang mamintu kaya, ali, buri na ning Apung Ginu, malaya tang tuki kaya. Maging ku kayang ganap a pari, nung manatili ku kabang kaba, keti na ku tumua, keti na ku, tama ka niyan. Pota kaburian ke mu itang keti na ku mu Betis. Pota kaburian ku mu itang misane na ku keni, e na ku keni mamako. Kaya pu. Tutu ta kayang malaya anting panagkat na ning Ginu, anting pepakit na ning Ginu kekatamu. Tutu ta kayang malaya king gagawan tamu. Or panintunan tamu ing palakpak da ring dakal a tau, ing pakiramdaman da katamu, ing malapit la kekatamu, ing magkusuelu tamu keng gagawan tamu. Buri na naman ning Dios ing maging tang masaya nanu man gagawan tamu. Buri na pu ning Dios ita. At iyang pagnasan na kekatamu ngan. Pero maging ta kayang tune at ganap a tau anting ing planu na at kaburian na ning Dios para kekatamu ngan. Aya pu. Pota mu talagang tutuki tamu king aus at panagkat na ning Dios kekatamu. Pota mu talagang mamintu tamu keng planu na ning Dios para kekatamu, ing maging ganap a tau. Kanita tamu mu akit ing tune kapayapan a pengaku na ning Dios para kekatamu. E ko pu masusuelu keng ditak a dangal, ditak a kasikatan. O, okay mu ita, panintunan ta ngan ita. Pero sana pu magitang mas malalam. Kasuelu na siguru ning Ginu nung menatili ne keng lugar a ini. Deng ngang tau paniglon de, reng ngang tau panintunan de, reng ngang tau lalapit la kaya, ala ing problema. Lalu reng eskriba, lalu reng Pariseo. Kasuelu na siguru ing minukyat ya king bunduk, karin tahimik ya. Kasuelu na siguru nung e bayanan na la reng alagad na, ing katuangan nang Simon, atyu ngan kailangan na ketang pibale-baleng a ita. Oneng ali, kailangan kung mako, ngana ning Ginu, bang gawan ing parapat na ning Dios kanaku. Ita pu ing sasaliksikan tamu, ita ing kukutang tamu king Dios. Metung ka anyaduan tamu king Dios, balang abak manalangin tamu. Ginu, nanu pung asahan yu kanaku ngening aldo a iti? Nanu pung buri yung pagawa kanaku ngening patingapun? Nanu pung buri yung magi ku? Makananu kung maging ganap a tau, maging ganap a anak mu ngening patingapun, kening sitwasyun ku ngeni? Ya pung anyaduan yu ita, yang panalangin yu, yang kukutang yu king Dios balang kai. Amen. Manalangin ta ngeni king Ginung Dios, idaun ing sablang kapagnasan tamu, pailalam king kayang kaburian, king kayang planu para kekatamu. Ing makibat king aus nang magitang ganap a anak na, ganap a Kristiano, mitmung lugud, kababan, pakalulu king metung at metung. Panalangin ta la mu naman pu reng dakal tamung kapatad na manyawad karing kekatamung panalangin, lalung-lalu na pu reng dakal a lagyu na binasa ta nandin, pati na pu reng intensyon da ring kekatamung tutuki king live streaming. Yabe ta la pu karing panalangin tamu di Lulu at Edgar Competente, king karelang 30th wedding anniversary, i Edwin ampo i Myra Rodriguez, king karelang 25th anniversary. Maragul la pung okasyon deni, atyu la pu rening mag-anibersaryo. Atyu la ri Edwin ampo i Myra. Di Lulu ampo i Edgar, atyu la pu. Atyu la. Okay. Lumapit ko pu at bendisyunan da kayu. Okay? At para pu karing kapatad tamung i Maxima Mendoza, Ted Torres, Maureen Coronel, Paulo Atilho Hinco, Rosalie Angeles, Jake Kaiden Hinco, Chester James Gaza, Ronald Diaz, Maxima Mendoza, Mark Anthony Kudug, Elpidio Castro, Anita Sason, Emil Ocampo, Juan Paulo Sanchez, Angela Manlapas, Mary Juliano, John Matthew Rivera, ampo i Romeo Manlutak. Makanyan mu naman pu, panalangin ta la ring kapatad tamung masakit, i Among Rusty, na kabalen tamu pu, i Gerard Copotic, Julius Morcilla, para king intensyon nang Lala Guevara, at king kaladua nang Esting Miranda. Makanyan mu naman pu reng barangay na mig-sponsor kaniting misa, deng San Nicolas, ampo pu reng Santa Ines na memasa nandin. Tahimik ta la pung ipanalangin king Dios. Ausan ko pu ri Lulu ampo i Edgar Competente. Ha? Ala i lalaki. Ala i pu kaning asawa na. Ah, ala ing asawa mu. Okay. O, ita na nga aduang bendisyun ku. Keni pu. Ing Ginung Dios bendisyunan na ka, ika ampo ing asawa mu, dagdagan na sana ing pamikalugud mu, pasulungan ing pamiabe-abe, at bendisyunan na ring pamilya yu, kapalituyan na ring kayang at kapayapaan ning Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. God bless you. Happy anniversary. O Dios a Ibpa mi, lalapit keka king mitmung kapagkumbaban, king mitmung ganaka. Ilantad me kekami ing kaburian mu, O Ginu. Gawan mu keng mapamintu king kapagnasan mu kekami. Maniwala kami nasa mu ngan para kekami ing maging payapa kami at masaya king nanuman aduan mu kekami. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, balikdan me ing lupa nang Kristong kekang Anak, a midaun king kayang bie ban ikabus ding sablang tau. Kapamilatan na, purian da sana ing lagyu mu ring sablang balayan, manibat king aslagan anggaman king albugan, at numan karin ing metung a sakripisyu midaraun ya king kekang ikaligaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kaya binayu me ing sablang bage at dininan me ngan dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas na ing kayang sarili king kaligayan, at kapamilatan na ning daya nang mibubu king krus, inatad na ing kapayapan king yatu. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya, at ngami ngan sasabi, Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mabie ya, i Kristo mabie ya, at ya pa. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kami kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung likuan na kekatamu ning Ginu. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamapatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin para karing atyu karing pibale-bale da. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally into my heart, I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Ditak mu pung paganaka, keng Biyernes, mumuna ya pung Biyernes, September 4, atin tamu pung Holy Hour, 4:30 ning gatpanapun, bayu ing misang alas 5:30. Kaybat keng Sabadu, mumunang Sabadu, atin tamu pung misang alas 6 ning abak para king Birhen, keni pu king imahen ning Fatima, keng garden tamu pu ning Fatima. Deta mu pu, dakal pung salamat kekayu ngan. At salamat pu karing mig-sponsor kaniting misa, ting San Nicolas ampong Santa Ines. Thank you pu, talakad ta pu. Para pu karing sabla tamung intensyon. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. San Nicolas, panalangin mu kami. Santiago Apostol, panalangin yu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin yu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan yu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding mabilug yung familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mimingat ko pu, potang muli kayu. Good night pu. San Nicolas Tolentino, uliran a Kristiano, ipanalangin, ipanalangin, ipanalangin mu kami. Ipanalangin, ipanalangin, ipanalangin mu kami. Karetang masakit a kekeng gelawan, karetang danupan, ing abe idampa, amanu ning Ginu, karela dela mu, amanu a mabie, karela mu binie. San Nicolas ing Tolentino, uliran a Kristiano, ipanalangin, ipanalangin, ipanalangin mu kami. Ipanalangin, ipanalangin, ipanalangin mu kami. O Indu ming Birhen, kekeng patulunan, ikang inie tula ampon kapayapan, ing Indu ming bale kekeng lalawigan, uling kalimbuan mu karing sablang dalan, baryo Sakuru, karing kabalenan, agad den atili ing katalinipan. Ding sablang pisamban ampo ding bisitas a kekang delawan, O Birhen a maslag, ding anggang memalen, pigkala mung lamang, metula lang dakal keka pasalamat, kasalpantayanan, iulat nilang Iligtas mu keti kabus ing sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunas, panalangin mu ke king Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.